Sama e whapaleina oe, li ia oe, maualunga oe, sitia oe. Bi ia oe sama le nei tai au fou, haleluia ua mātou tutu, iau luma le nei tu la, maluma o le lanulangi. Le sa mātou poto, ma sa mātou loa sama. E ua mātou mala aulia, lo ua nganga pa ia i mātou unga iau whamanu yanga le nei tai au. Whaaturu lau au auna, whaau whaafafonga lau whanau mai lato lava. O e mawhai o na mātou whaatasi le nei tai au, mātou te whitu whaai ma whaasoa e lau upu. Ina ua mātou I loa tama o le aso ua tau lata mai. Mātou langona ina lau pai mai le nei tai au tama. Aleluia, moni ma whamaoni au wholanga mai le amatanga e te le tu ua I mātou se ia o I le ngata anga o le lalanga. Aleluia, le ala lea tama mātou te ori ai pēa ma mātou fia ai a mātou I ai le nei lanulang. E te le tu ua I mātou tama whaftai le tai au fōu, tai au manino ma le tai au tutoa mātou va aia le mātou mo fio le tau, tu I rātu ia te oi taimi uma tama. O mātou loto ia o lau fe au I tu e whao le lanulangi. Ina ia whaalongo tangata uma. Te tala le whaalongo, te tala le ba aia lau whanau mai mātou uma. Ia mātou langona lau wheta lai mai o mātou loto. Sāmia I mātou li whaolatanga, ma le ola I whaababau. Ua e sāmia mo I mātou tamana, mātou te talo. Whamanuia mai oe, whaamatala I oe, whaamala malama I oe lau upu. Ina ia mātou mala malama pēse, lau whina ngano mo I mātou. Whaonga ina le tangata whaatau vai a veo se ala vai e tafe atu ai le vai ma whamanu ianga e whainu mi ai I mātou uma tafe atu tafe mai ia wheulu whai ma wheulu whai lau whaamalo longa I lunga ia I mātou uma tamai ala ia ke wisolo mātou whaola a matai oe whaiwe oe po I le vi inga ia te oe ona o Yesu amen amen hallelujah. Ia le tua le nei tai au fōu, tai au oli, tai au manuia, tai au le inga, aleluia. Tai au le pese, ia le askako mea la whai, le a ene mea la atali ai le alofa o le atua, o le asaka kala la whai. Nei se mea mena oi le atua mai a te oi, nei ma se mea, o mea le ia te oi ma mea le ia te o mea le atua, ale ase mea te abatu. Na o lauwi inga. O lauwi inga. Mai o le whaile vi inga mata unanga. O le awa lea I le atua. Hallelujah. Vi ia le atua. Whaftai le atua le nei tai au fōu. Whai o tātou toi maua le ana noa. Tātou te mafuta futa ai. Tātou wheiloa I ai. Ia le li. Le wa tātou e mafuta mtafe ba I ai o nisi wale maua le nei tai au. O nisi wale mawhai o na maua le nei tai au, asa e wa ai ia nafi. Ea, e o fofo ngia le atua. O na esi la fia le maulua, e iai mea le mana o le atua ia. O iai le plan le atua I lo sofu. Kele fo I mea le anga, e o iai tātou. Ea. Fina ngalo le atua. Ia tā maua le ola e whaavau. Maua mai whea, ina suia o tāo langa. Bea tātou mata ngata fau. Ya bea tātou ma tangata fau mai fia mai a Yesu. Ni ia le tua.
Ia mua whaatano whaatu nei tai au. Ala sunga whaatono proclame Global Kingdom TV. Global Kingdom TV. Ala sunga Mike Bretta, Pastor Mike Bretta, mani. Hallelujah. Malfatua ya Sarah. Ia le tua whaftai le tapua inga. Hallelujah. Whaftai fo nei proclame matango fie. Whai on tatou mafuta ima tatou whaasoa i whaftai le wala awina. O i ea le tangata. Wa e manatu mai ai. Ni ia le atua. Hallelujah. Ila ngona ana whaatau waa. Ia o le atua. Kina ngalo leo le atua mo tatou uma. Oe ka la. Oe ka wa. Ta watu tala lei. Hallelujah. Vi ia le atua. Whaftai mo por kalame uma. Vi ia le atua whamnuia le atua le ministry. Hallelujah. Ia mai se whao le au nanga i le ataimi. Ma le ataimi. Sunga i whawhiangai nga o ilunga o le nei por kalame. Vi ia le atua. Whaftai whi au. Whaamalosi, whaalai au, whaamanatu ia i tātou uma. Hallelujah. Le alofa leo le atua. Walele le upua le atua. Tātou maua i taimi uma. Le alfina ngalo le atua. Ni yasuia o tāo langa. Bea tātou matangata fau. Mai le aise mea tuwai le malo le atua. Le aise mea maungumi ma se mea parapala i le malo le atua. Mana o le atua, mana onga o le atua na au mai ai Yesu. Ia fau oi fau wa. Ia le atua. Ia whaatalo whaatu fōli tapua inga so tātou tama, Pastor atu mautawai, vi ia le atua whaatai tama i lau tapua inga, manuia lava mea uma, manuia fōli a inga he perona nei, hallelujah, whaatai lau tatalo, manuia ai i mātou uma, whaatai fōi lau tapua inga, ma le tau ina peo le aloftu noa, vi ia le atua, tātou maua le mawhtanga fia ona o le aloftu noa o le atua, ia whaatalo whaatu foi na i o mātou mātua whale nganga o lo mātou ngā lua whaatase tuai lalo le ola fau aloftu noa, Pastor Fiu Alesi ma whaitua e ahana sutu itai, Hallelujah, Pastor Mayaba ma whaitua e luai pou, ia o le kālisia vi ia le tua whaatai te talo, Hallelujah, te talo ale nei tae au ia, le ai, ko uruti munga, wanga o whaamanianga, ia, auani po loka tātou po kalami, ia le li, Patalo whaatu foi wompa anga le aloftu noa, le Global Kingdom TV, le aloftu noa i so staff a lalulangi, whamanuia le atua i lau te talo, ma lau o unanga o le ale mea nai tenga lue ai. Whamai tala a pauru e le whaale au ngai nelo tauti ngā i le ali. Whai mauti noa, ola mauti noa, oti mauti noa, i ia le ali. Ia nau ai lunga o le por kalame le, hallelujah, nau ai lunga o le screen le tātou mau, ma le tātou whaamalosi le nei tai au, ia o lau mata upu o le o langa Suia. Hallelujah. O langa Suia. E makua maka ukia fo ilo o langa. Ea, wa le whaatasi pe whaalua na o mo le mauloka ika fo i o langa maka ukia. Ka ilo maka ukia pe kukusa fo i mao kumu vai lo o maka ukia. E whawhetai i le atua. Whawhetai wa maua mai oe ma maua mai au i le aloftu no le atua. A ka ona pia. Ea, ta whaia i se fili-filinga ta tau mo le atua. Whai mai ta la tuspa ia fili-fili le manuia. Ia o lai oe malo aina. Lona winga o lau fili-filinga fili-fili man poto. Ia au ke fili-fili fual manga o leska ngaka. Awal awale ka inga ko i fua oe le mana onga o leska kao i mele kao i. Mana ia lo la mona ke fili ya oi ile mea lai lo loto ia ole uma foi mane tau unga ole ngamea olo o yate oi lapa ia le atua ia ole tus fai tau na wa vatu lunga ma wa mai le Ioane lon sa upe 5 on fai upe 1 fai upe 8 fai upe 5 ona fai upul na o toina mai ia tātou te whaasoa ai foi o le asau komeni o le asau whamalosi ia tātou tala noa ia ngai le umi foi se kaini ia le ali o le mau whaapea le Ioane 5 na whaupe 1 whaupe 8 whaupe 5 whale lau kanga ku whaakasi de taimi tasi e te fia malolo ina atu ia ilunga avelo moenga ma ia e sabali aua e te toi ang sana ne yo atu ya te oe se mea sili le na. Praise God. E ke fia malo lori, Brit. E ke fia malo lori foi maungu. Talo fai se o kama ya ananui, talo fa Mike Bretta, talo fa
fui maono ta lo fara nui ke lo ngai ke pise lo nga ben familia le tu ya te oile fine tai le ava noa un fai ona e fa ta lo fa mai ia le li fa tai lo fa man via le fa so man via lo nga luenga tia alo fitele atu mo oi stay safe hallelujah ia o le tatou maulena maua mai lea le Ioane lana sa upe 5 fa upe 1 fa upe 8 fa upe sufa fa pea lana fa non fai tauina le oko mai ngai upu nai tonu e te fia malolo ina atuia ilunga ave lo moenga ma ia e savali aua e te toe ang sala ne yo atu ia te oe seleanga e sili lena praise God ni ia le tu kako malama tsal masani le ta elenga I petesa ia bi ia le atua mai mau pe anga mai ngi aso o ia ta elenga hallelujah o ka se mana ia ia o le ta elenga I petesa o le faola tanga le atua kako va ai makako maka ia ta elenga I petesa o le kau fikulinga ia o le ku fikau fao man via o le atua ia ele ma seba ngoka ke koe ai koe foi lesi ia pe ila ska malo le ai kan ni fai mai ele ma se singa ki abea ia ila no le vai pe o le taimi nga e pu ai le vai le ma se yo na koe ai o le ku fikau fao man via e ke le koe fa kali lesi ia le so wa vango en fai nga koe fa kali lesi sa lo fatei kan fa sister tei hallelujah fa tai fa so abi ia le tua fa tai le upo le tua nei tai au fa ia le tua o le so au na ia le li ele ila so ka ba ngoka ke ko ke po wo le kai mi walu luki kinga mai foi ele ka faunga ia le ka faunga o le fa malolonga le bai le petesa o ile ama o tsala ma sani wo ka ko loa ai ese ano o fa ubinga ina ese foi lo fa ubinga ina wa ia o kele io mea ai ko kom e mo moli mai ai le fe au ya te oile tangata wa o mea lan kusi e kongo kuspa ia e oi ma o le ase mea lai ko kongo le tala lea e au ngā ya te oi fa o ngā o nai mea ia mo o loa mai au me kele a mea ia ai ona o le taimi ia ona o le taimi o ka fao le avango le skanga ia la fu wa leva na ta pena le la tangata sauni ma ta pena te lele ava no ta tu te mafu futai pia ma fa ma tala le upo le tua ai oni nai mea ia o loa ia mai le tala tonu se funu ma le balu o polonga le nei tangata ka ko kalango le mai kalango le ang sala leva foi ngo mai ia wi okay lo foi le ke lo foi nga yengi mai ai oi ai fa fa malo longa le atu o Suia ai lo mo langa mai le o langa malosi le ola fa wina hallelujah le aka ko ke o mai ai fa o tanga pe ngi ka malo ia praise God tolu se furu male balu tau sanga o polonga ia ia leli o sai tia ile ma ile la kiki le kai ko furu mal balu ko sanga ile kiki ia ma fa tali le taimi sa wai le angel nga e pule vai ke lo me manga ia lo ke mau mai ko le mele le o le tangata e mata ala e mai ai mata ala ia e mai ai mata ala ngale fisilia ko Yesu ke fia malolo va ese mama o al fisili ese le kad sa kan fa pe mai yo ele ali ia o fia malolo ai va ile kad ma ele singa ki abea o no le vai hallelujah o wa wifo e mua ku le skanga ya kia ke lo lana mea o mai ya wina o le mata ala o le tangata mai mata ala ele ima se kai minga misi va ai ka malo le ia lale mea lai lona lotu fia sa o lotu wa fia suilo na olanga wa le fia ngofo I le melea wa le fia ngofo ai wa le la ba mai wa le la ba polonga wa le la ba oi wa le la ba ka oku fa mai leta otu e maua ko Yesu la ka oku hallelujah wa le la ba olonga loko e kele me o polonga ile mai le polonga le fia o I mai polonga le fia manolo
Hallelujah. Praise God. Vi ia le tua. Vai la ia fasili le a Yesu. E ke fia malolo. Mai. Ile se singa ki abea. Ele ma se singa ki abea. O le si foi mele ma mai. Se o ke ona fala ngolango le skangaka. O ke ona fala ngolango. Ele ia ma se sawi ape o ilunga le tua e ke alua oi. Ai e te loi lona loto. Lona loto mata ala ma lona loto tauma fai ma lona loto sa ili. E uia ele o le vai. Ala inga yoi. La sa ili a se abangua e o ilang. Aleluia. Na suia le atua. Na suia Yesu le mai o koi inga le ilonga manos. Vai ele me fai ngofia. Golu sulu mau kausanga. Ai le akose. Benga akose se kongi fa koi le tua. Fea tua Yesu ya. Haleluia. Ku ilunga. Se nga ku ia ilunga. Haleluia. Ave lo moenga. Ma ia e sabali. Longo binga ele sabali. Ma kuwa ike le fa le kom. Haleluia. Vi ia le tua. Ele inka mai kausanga. Ko fia kausanga nga e. Wa fia ni tausanga nga e mai ai ma o mai ma fa apolonga ai ka ue le ansana. Ni lope fia o lolonga kausanga nga e fa apolonga ai ue le ansana. Yo foi kausanga ngo ia o i. Na ova ai le mata utia o le atua. Ioi. Langa sila fia le atua lo loto. Hallelujah. E sila fia ma faita wina le atua lo loto. Praise God. Ia. A faia saka ko wo. Leanga ka ko wo le loto. Tangata lotu. Sai au na ile mea ma le mea sa fai tau mai ai le atua ina penga fa pefenga e ngalue e uia e kele iloa ma le sanga tonu lau au nanga lau loto ile atu a loko a ko fa pe o le atua la fa ai wa ir ken ka ko ki o selanga o le uso o le akali o le uso ka mal fa si au selanga mako a inga uma le kale si selanga o wale mako selanga o wa ya ma o e ile tai mi tatou te ngalu lua I whapena. Mana tatou o nanga ile atua. E uia lai. Whapea o e sao au mea lai whai. Ai le e sao I mo le atua. A o launga ioi. O launga ioi malau au nanga. E whai tau e le atua. Whai tau e le atua. Iwe nga kako whe sipa. Ai whawhitai lai te iloa haru. Awha se mea ma le atua. Lai te mana tua le atua I lau whasoa. Hallelujah. Pe lai kiki pe ar koi ngā me ke maua. Whawhitai lai te mana tua le atua. E whai tau mai lai le atua I nalo lotu. E mana tua le atua oi. Praise God. Vi ia le tua. Kako wa ai foi lai ai le tamalo alea. Lela waso aku le I le mea muli angari e kamano. Lela waso aku ye ni mea muli ha. Leo ke kala ngoa ile o langa o le tangata ma le o langa o kangaka mai lea. Hallelujah. O le o langa o le tangata mai. O fe masangi e masangi I farsa. E masangi le malu o le atua. E masangi nga ngafai aku a Yesu ku ilunga. Abelo muenga ma sabadi. Ke lol me manga ele sabadi abe su anga buka ko le wo mangwia o ka ko wo fa ka se fa se fa mangwia ni ka ko fia yo le ko yo la mai. O le wo ko sabadi ele ko ya be ko sorisori on muli bai baile awan me ale ka ko ke masani ai le langa le. Ole me masangi e se ka ko ba au le tu ang mai fa malo longa le tu ang mai le loftu no le tu e oe e ko fa ola mai oe ma ko ang mai ati oe le se ba ngonga mang via ma maluluina ko fo ia ku ko e alu ai ku ai fa feiloa ile la lolangi fa feiloa ia nga wo ma nga pa anga ai ba ai le kamano le wa ta uma ia tia ko tanga tai masani de fansa e masani lo na tu nga ke lo le atua ia ai wanga menga fai. Ia. Pe aka ko ma fau ku ye ke leo le kaini nga o ia ye le atua ile mai. Ko lu se furu ma le valu tau sanga.
Longo vinga. E le fai kasi fai lua fai kolu fai so. Ia, fai so. E fua i le whaasalanga. E fua i le kaimi le mai ai. O laua mio ma laua sala. O le fua le ngai, fua ai oe le atua. E le whapea fo e kukusa le sala mai, kiki ma le sala ke lei. O le anga sala, o le anga sala. Le anga sala, o le anga sala. Ai kako wa ai ni tangata lea. Kaka masangi le il farsa. O le kangaka loku. Wa mai oi. Se tangata lotu pe se tangata whaolaina. Se tangata lotu pe se tangata tapuai. Awa o kangaka loku e oso kongo so fafu oso kongo oso fafu. A le ngai ku fafu le sivai e ku kongo le sivai tangata lotu. A le tangata whaolaina le tangata wasuia le olanga. Praise God. Hallelujah. Ma le tangata wana talia Yesu ya dea malim faola ilo naulang. E sau a koa i kokong. Ayo. Ele ngofi kongi ala i fafa vai pe kamaro fa ngali nga magwa pele se singa fi au. La fi fa fi au a. Fa ilo kama anu ma ave nga vai. Ke ilo o la le sila fi le na le tu o vai mo vai na la i fa. Praise God. Sila fi ale le tu o ta lotu. Ole mana onga. Sau a ko kokong. Unga ka malo ne. Ele fai tasi pe e fua ele tele o taimi le wa mai ai ma o ai ele tua. Praise God. Ya. Bi ia le. Ole mana ia ole sime mo nga o lo mai le tangata matala e mai ai matala. Ke lolon mana onga lai longa lo wa ko sia va ai Yesu. Wa ko fia malo lo, wa ko fia manga o maua nga vai, ko fia manga o ma losi longa kingo, sei ko fo e fa au ngan au nanga ile tu pa ai. Nga nga magia, ele ko ya lu longa ke lo a fa nga isi ko lu ba ko lu ai kia a fa nga isi fa nga wa ka api. Yo ye ko fa ka kali mai. Ko lu fun mal ban tau sanga. O ye la ba fa ka ni merka ni ko fo ya ko. E o fo ya, e ai fo ya tsai mina na ye tsonu yele. A o se ko lu fo ya se fa nga, o se isa we so so ange. A me ila lo le bai. Le ai masesi. Le ai se ko alua, le ai se fa nga, le ai se wo, le ai masesi. O ai la wa ilo na loto. Nga le sia ba ai Yesu. Wa ko fia fo. Aya, le anga vai. Wa koi fia fo ile me masangi ai ole a malu ole atu ole tangata e masani ile malu ole atu tangata tapua ai le wa fia ado kapua ai me mo sai ole ka ngaka loku ole tangata lotu ya ole ala wa manguia ngai ba malosi ma koi fa fo wina ile atu ole manos koi fo i mai koi alu le farsa ole tangata tapua ai ya nga uma nga umbanga fa malo lo Yesu wa alu leo Yesu le malu ai maua ko Yesu le malu o ka semana ya ya o ka semana ya praise God ka ko leo langa ngi ka ko ke bese le sa si vai le sa la unga le sa fa malo si le sa ai maua ko fa fi au le la fi mai vai ma am fa ko pur kas no singa kasi ai fa malo si ai le fia la le so malo si mai oli UP40 praise God le ulanga o le tangata ele ma fai ona ave se atu ina nau pe ka kala ngo ngafi mele le lenga kupu le fe vai ai ma le kuai ai nga e sound ko de kele a me ye te manatu ai o mea o le lalolangi a le wei loa me le tuspa ia ma oloa o mea e mu o le ale au ngao le lalolangi le ai mau wailo wala le kama loa la le o loko vinga o le tangata lotu e maasangi le falsa ai e se fo ia nga me fai o ka ke awa le makenga ngai o la o ele na sila ai o la fo ile nga ai e fua ile ke le ma tele o tausanga na o wa ia ile atua ko se fulu male valu tau sanga o ka fai foi la wa bate nga ko sa kongu manga
mga fia mangao mia Yesu. Wasala inga mangao. Waleba ona whaapulonga. Waleba ona kaoko. Ole tangata oti. Toi whaatu mai ele atu ole tangata oti. Na toi whaatu mai Yesu le tangata oti. Ole au tua tata borka la mene. Awane ngalo ya oile aloftu no ale atu ala ya Yesu ke biso le ngasawe maliu mo oe. Le Yesu ala ngale ki fa ngalo ngalo inga. Le Yesu ngale e ke sasa Yesu uma. Le Yesu ngale ki fa sa tau ma o fa tau ina Yesu uma. Le awa koe fo ima ia ke oe. Le anga koe fo ima ia ke au. E ave ese mai ia umai le lua. E ave ese mai ia umai lea. Tunga mau. E ave ese mai lo banganga mai seoli. Le Yesu wale nga. Praise God. O langa Suia. Awa ufa pelama na lo fa mai ole tua la lo lang. Wai au mai eno na lo pele tsotsasi. Inga ia le fano oe e le fano au. Ma le fano se tasi fa tu ai atea. Le lo tu no le na le tu. Ka lo fa le lo tu le lo fa tu no le tu ma na lo fa tu. Turi loa ile ka ngaka kolu se fulu male balu tau sanga. Tolu se fulu male balu tau sanga. Aya, fa tai le tu ele alo ai ona fofonga. Ele ia ese ai fofonga o le tu ele tangata le. Na langa sila fia ele tu ala na. Ana au nanga. Pesa tonu pe le tonu. Ala sila fia le tu ala na savalinga. La sa ule falsa. La sa falongo. Praise God. La sa faile uma. Hallelujah. Bi ia le tu Praise God. Wa mai oi lo ai. Wa fia ni tau sanga ngai ke polonga ye o mai ta ya ole nei. Wa fia. Ole ai ngai pule bai. O kai mi ngale fa mai fa kari kai mi sa ile angelo ngai pu. Le kai mi nei. Wa ngai pu ale bai tini uma. Le upu ale atu ai kafe aku. Kafe mai kafe I foi le manga bai, ma le manga bai. O le me o fe kafe aku ai. Luas fu man fai tu la fitu asol vai aso. Au ma le po fe kafe ai le. Le vai. O fea ngai ke lo koi mai tapu wa ye le nga. O fea ne te au nai o le nga. Nan me mana obia fa longo. Fa longo ile upu nga kafe nga ile vai le nga le ngai pu nga. La ngai pu kai mi uma. Ya. Praise God. Le fo ya ka milo ai ngaka. Ele o farsa, ele o ile loko ele se kan le foi ka ko mau fa tsai le tua au wala ka ko mau ala nei me fa le tino ka ko fa ngaina. Ya, like mau i lo TV, like mau i lo ke phone. Kai mi mai ke ba ai ku wai e nga lulu e mai le au fa nga luenga wa ngelu le tua nga e pule mai kai mi uma. E asu aku ya ke oi, asu wange I. Aya. Ele kalia. A fai foi kalia ko ngol fasa nga kwa fa fuske por fasa si kalinga pe asu fa pe kia I fa. Ioane ingalo ya te oele alo fatu no au le atua. E ala ya ke riso Yesu. O lesi me le o ke au mai al tamano ale. E o ai ka ko ma fa manatu ya te oele tangata fa tali male loto ato le tangata fa tali male ono sai. Fatali. Praise God. Wale kwa yalu se falmai. Wale kwa yalu sa ili se fofa kaula ai kupes sa ili se fai pele. Ea, ngofo ia ka falmai. Se ne ngai ke ngofo. Fele me nati tapu ai. O fele baile ngai ke au na ai. Ngofo ngai fa kan kali le vai ngai asu mai keni. Fa kali le vai ngai mai keni umai ke inwai. Peti nga wai ke ki nga loi ke ki nga loi le upo le atu e ke palo mai lo pa ku kalo mai lo ni mai say goodbye mai ai ke le lo
O le wala au mo. O le ava ngole ngamo oi ki whaalungu ai. Praise God. Hallelujah. O le ava noa. Awange I misi ake oi le ava ngoa. Praise God. Ele sila le atua. O le sila o le vaai le tangata vaai le tino. Ese ko pe oi le ko ngas au. Yo le ale me ko ngai o la waka o ua mai, ua pipili. Le ale me ko ngai le ko ngas fe au. Aya. Ai ke loa o sau fa pe nga ile atua. O le ale mai ngai ake oi sau fa pe nga ile atua. O oe ma o tangata salang sa wa Yesu la lang. O oe nga sa ili mai ai le atua. O oe nga sa wa Yesu le lang sa ili ma fa ona le tangata le loa le tangata mai ma le tangata sala. O oe ma. Haya fa kali ai ha. Ke loa nga yo luma. Nga yo luma le vai. Hallelujah. Praise God. Se va ai masalo pe mamau pe po fe me ngo fo nga ko inga al mamau pe mamau pe tsa po le ane ba le me ngo fo ma pe tsa tsa elenga I pe tsa ai nga sa bali ai ni ke lo nga ku ko ngol ko ngu ba fia falesa kai fia falesa ngai ko ngol ngo ai tsa fe ak wai le ba yo le ola le upu ale atua o Yesu fa so aku ingu le ai Hallelujah. Aya. Le ata tau te inu ai ma le whaaleta tau kai mi uma. Pe o se mea fo ingare ngā whao ngā la e vai mai ka ngaka la ingu. La vai mai o la whaaletino. O la whaafolinga. Praise God. Ka kako waku au se mea ngā whakaungu. Ai analangona I lo loto le baile ngai ke ngua o Yesu le vai o le ona fo ile sa fo finga sa Maria ai si ai lungal bai praise God anga ela ngonga inga le baile na o Yesu le vai nga kafe mai lona itu e olai oi maolai o malo lo ai oi e suia mai ai o tangata tu vai matangata leanga le olanga fo ma le swinga fo ana elang ona praise God beia oli taimi le na alu Yesu wa na talata ile taimi mali wa Yesu o Yesu mana so ba tu Yesu malu malu Yerusalema taimi o sauni Yesu yo no popanga wala ko yanga ya tu le sa tau ba ai ko Yerusalema ile malu Yerusalema kangi le Yesu la ne tangi Yesu va ai atu lona numa ona tangata ngaku lia ngaia ele ka lia ngaia praise God hallelujah fa mai ali tala Yesu kangi Yesu le lo fa yon tangata le fa le sao le fa tafu naina le ai pa ia ai fa tafu naina fa mai ali tala Yesu anai loe o to le aso nei o me manuia ai hallelujah ole nei wa lilo lava ai fere kai me ki koi fa kali ai o fere tai me te soi fa tani ai anga e lo ai le asole nei o me te manui ai ole ale mea Yesu le vaiola na au mai le lang e dei fa ka se fa lo na au mai le lang ta fe mai le lang e ke wai ma o wingwa ina ia ta maua le ona praise God wa fe ke lo ai o ka foi ngalo I maka I le atua ka ke kuma ka kaki o ka ba ai lo ka ainga malaka fanga e se me fa ya e se foi me fai e se ne pela e fa ya ku e se me ala fai na ka ku le ma ka kaki pia le tangi a Yesu anga iloa ka mai kinge ile mele ka ki fai ya kuai anga iloa e tangata nei le mele ka ki fai ya kuai ole ngi ma kuai lindo ai le pa ai praise God fa apong isa ina e tu ina nau ma meo le lalo langi
Ni maka pea. Mana onga o le tino ma manga onga o maka. Tu ina nau o le tino ma le tu ina nau o maka. Ma aile ngi koi inga. Tau se furu ma le balu tau sama. Oa i ele atua. Whafikailanga oa i koe ola. Whafetai lea oa inga le atua na langona ele kangaka. Mai lea oa inga le atua. Ma le papa i atu o le atua i ake ia. Ngafo a malonga loko a koe lunga bai. Fia va ai a Yesu pe ia o sa kaio. Aya. Ea o e fia va ai a Yesu. Alu e va ai a Yesu. Kui lunga, alu e va ai Yesu. Pau wala nga. Ole a wala. E su ia ilo o langa. Ma fafo wina ilo o langa. Famai e ale maule nei tea ku ilunga. Ku ilunga. Abelo muenga. Hallelujah. Pa e savali. Ngai ke pipili ya ngai kongo fasa. Ngai ke ngofo pipili ya nga. E akau ke o pipili ya ile atu. Ele anga ile atu lo walu fapenga. Sawa I fapenga. Mele mana o ile atu o lo loto. O lo loto. Praise God. Hallelujah. Ia leli. Leo kako yeli tau fitulinga. Le kako ke kau fe kuli. Praise God. Ia le tua. Haya. Ale yake alu malulu wa kusia ufangau. E ke alu malulu o ika ngama nga onga fai le tua. Sama. Hallelujah. Fa mole ave umalo ko lua mala fangau si tianga. O langu foi le natangi. O le hale mafitanga le fai lalo nei. O mo ongana ia fa pe nao na to lima fa kasi makako wo. E ke le fia ba ai mai o ile me wala ave o ia le tua le lan. Por longa ku lalo nei. Ke le fia ba ai. A ole kule ngama le tangi pe ole tua Yesu ma baba ai atu le manu ole afa tafu le fa pe ngala va ai lo ai ma fa ma. Ke ba ai ku ma le lofa. Praise God. Le ai kafe va eu fo I ko ma ko fa. Le ai fa kafe ai kwana va I ma ko fa ale ai fe wa if. Praise God. Hallelujah. Le ai fa no mai ma ko kwa o ile le fa so. Ai ki va ai ku I me fa e se fo yana ko me fa ole tatalu ia la ngona I tangata ia la ngona I tangata uma awe ki fa ka male le si fofonga ole tua le vala e kai mi uma le longo ole tua ole a le vala au le au male po le vala au kwa ia ki oi le atua ka longo aku pea ma se fau ya ki oi fa manatu atu gati oi le lofa tu no le atua lona lofa fa pale malona loto ono sai taita inai oi le salamo lona aga malu wase toa male atua ya kako bamionga maka ko me fai praise God vi ia le atua no te fa tai Fa'aftai le ata mai sawa Yesu la fa'akali. La mai fa'akali ya. Ore tangata o tu la fo ina. Tangata sala wale ai masisi alo fa ai. Ko nga mawangi ne asia ko inga kai ni amano sia. Umalo mea. Umalo le o amali tama anga sa fa ngai. Au fa ngai nga oska. Ioane fai oe ma awe fa nga inga o se tangata wa umalo me nga ya ke oi foi male lo fa ya le mo se alo le se ko rua le se fa nga le se wo pa wa le tangata lo fa ya te oi le kai mi le ke ang sala nga o Yesu wa nga o Yesu praise God ele foi la se ke ma wa ile o la Suia nga o Yesu o le bayola vi ia le tu praise God ya mai oi nei tai hao wa mai oi wa mai lau tamo enga praise God
O ha mai lau sa I linga I le atua. O le haka kou ke o mamai ia. E le o le mai o le tino o le mai o le anganga. Ia la ka kou ke mamai fa le anganga. Praise God. Ia le atua. Mafu e sea. Ka kou ke le kalia le upu le atua. Ke e le upu le atua. Ai ese le mana ia kusa le ia kala le makala ile pela e kosifu ke lo me le sime manga ia le ke maua mai ile kamalo ale ngama na toi fo olonga ko fo ile manu malu le maua ko Yesu na adu fa fitai ile atua na toi fo I wa ia mana tua le lo fatu no le atua le wa malo lo ia la ya kibis le alofa o le atua. Praise. Luka ko ia le alofa no le atua. Le kaimi le ngai. A ona taimi. O Yesu ala sa fe maliwa. La wa ko fo I ave fa fitai le atua. Praise God. Aya o. Ea o. Ea. Ka ko fo I ave o ka ko ngona le atua. Ka ko fo I fa nga ka ko le atua. Fa ngao tato wola. Praise God. Kako koe fo I atua. Wa sai no le Olaga sa mai maule la lolangi. Koe fo I fa ngale ola. Praise God. Hallelujah. Di ia le tu. Kam o menga ngar wel kamalo man. Le ma wa ko Yesu la ye man. Aya, au mai ilo ngoto fa fitai le nei tamalo. Malana fa taita inga ya te oi ma. Ya ole pela ko se fu. Na manolo uman ko se fu. Kasi per kan akan ko foi. Praise God. Joy foi e fai le fa tai. O amenga wa ba ko le tua ya joy. O amen ama me manu ya ba ko le tua ya te oi. Wangalo le tua. Wangalo yola le tua. Wangalo le atua ya na famani ea wakako wingu faoa yai wakako fika ngofi lima lua yai wale ai ase eba ayange ma eba aifu ma eba ayaku ma eba aifu wale ai wangalo tangata wangalo lo ainga wangalo lo fanga wale ai senofa praise God wangalo me uma ina wa e maua manuia o le atua po fe fo me ka fe mai nga bang via ya ki oi haya praise God ia le atua ole mana onga o le atua ia mama o lima mama lo loto o lima e te faita o langa i le atua ma le loto fia ma le loto mama mai fea mai to tono le tangata fo e we fo me mai ki fai fo o langona e fou mea umai, e kukupu mai e le mawhai o ka wha makalainga. Me au mai e lea kue loka ika loka. Hallelujah. Praise God. Ai ma kua pakakua. O le mipi ko siri ngā maanga ia. E ai ma le warning, lai ai kua ma lea. Lai ai kua ma le warning a le atua. Praise God. Vi ia le atua. Fai mai tala la tuspa ia. Fo I mai ia te au ona o fo ia tua ile te. O ai lai fo I oe le fo I mai le tua. E fo I oe. Wa umana sau Yesu. Wa umana sau Yesu. E le to Yesu taulanga mo la sala le fai kaimi nei. O ai e fo I oe e fo I au. Fo I kako umai le tua. Praise God. A e fia ola. Fo I le tua. E fia manuia foi praise God hallelujah ole la pata inga mo tato uma awa ele manga ia fai pe ana o fai atu le ile kamalo alia olona winga ole tele yo abanoa na tu ya ele atua ele soka ko ngapa ya ngofo ma e kilo yai ma au mai ele atua ya te o ya kaufa makala mai ya ke oi praise God tele abanoa
tele amanoa fua ile kele le kaini ma le ke leo le kaini nga fa polonga ai ma o ai ele atua ma sasa ai ele atua io e sasa ka ko ele atua e o mai mua o mai mbalo le o ai lo o ai le upu praise God ina ia ta tau popoto haya le poko mama le poko e pa ia le poto mai le atua ea tsa ia lo ainga ma tsa ia lo fanau praise tsa ile mala malama o kirisu haya wa fia ni o yangi kanga fa o laina isa mori mau e la unga le pese e la unga le mori mau nisi singa manguia lo mori mau o lo mori mau e o la ile stangata praise God a kua pakakua ngai o kangaka aua e te toi anga sala ina ne sili atu sisi me kupu yake o ngai lo ngane o e ngai kai mi ngai ale an me ala ka uma yake o fa ngale ba no de ala ba ngole wa mai kalia aya agua leo la fe momo wa haleluya ele pepelo ale atua mana afionga ne la wa won mai ka ko ole o la paka inga ave kama ile kama lo ale la paka inga foi ngai mo oi ma mai ya awu fai so awale fai so sala foi nana ave le fina sala alu o que le fa sala ya te oi awa e te toe ang sala o ile se au de kama lo le male toe ina le de wa e lo el mo maka kia o le me o le tangata e ola fe fo ya e ola fe fo ya praise God fa mai le fa tau le Lucas fuma tasi fa u pe los fuma fa Luka ilo na mata upe suma tasi lu fu fa o lu fu wono Luka na mata upe suma tasi pore de la uma tata o mau haleluya suma tasi fa upe lu suma fa o lu suma leono fa pe mai pe alu le anga I fa fo ile tangata wa fe alu wa ia ile me matutu praise God wasa ile se mapusanga aile maua ona fai ane lea o te toe foi ilo fale na o sawai o ile fale o oi aya le ai fialu alua ima maka oi o la ko fia foi ya kulo nga fale aya praise God o te toe fia foi ilo fale na o sawai wa o yai ona ilo ai lea wa uma ona tafi ma teu ke ilo le kai mia ke alua ia Yesu la ku ma kilo mai o e koe foi mai ya ke oe ai vai mai na ole ma se mea wa mama uma ko kongo uma salu va fole pepelo salu va fole pio salu va fole nga oi salu uma ngai ka o kingo ya Yesu la ku mai o ma kilo mai o le ai la fo la ko ya le ko su ele sia va mo o le kele yo ko nga fiki ya ki apolo e sawa ya attack oi le nga tsai lo ai nga o lo ko dua kuri oi alu se mea ele ia no si loko nga kai loko ele fa lu ainga le loko le ka ko ma ku ka ko mai ia le amakanga le ile lang ele ngi loko fo ko ngi nela amakanga attack oi fiwe kuri o ele mafai alu o makai o le ainga poko ele mafai alu lo le ngu o le alme o mai lo male ngu kuri oi baila le vele ona alu ai le o ia wa au mai si nganga e so fitu ma aile makaukia o ngari oinga ki apolo e sili lo la tau leanga ilona ona urufale ai lea uano ngofo ai ona sili ai lea ona leanga le tu langa o le tangata ilo le tu langa hua mua ne va aila ai praise God o le ale fa manatu yate oi ku mau wai na tu maui lau tau tinonga maso se kai mea ki anu ikukomi. O se sai me te talia ai Yesu. O lau tau tinonga, o le lau tau tinonga na fai i lea tua. Hallelujah.
Na lau tau tino nga na whai a Yesu. Ku mau ai ngā. Ka ngā e sa ui o au ia. Sei wha umako kusi yang wha makala koe lea. E peru am tau pas fulu. Lua ono male lua iwa. E peru am tau pas fulu. Praise God. E peru am tau pas fulu wha upe lua ono lua iwa. Awa fai tātou te anga sala male loto iai. Pe a umaona tātou te lia o le mala malama o le upumoni. Ua le eto e lava se tau langa mo anga sala. Awa pe a fai tātou te anga sala male loto iai. Pe a umaona tātou te lia le mala malama o le upumoni. Wa umonga e kalia Yesu. Wa sui lo o langa. Wa bea oe matangata whaafawina. Kasi kausanga. Ua kausanga. Ua. Koe fo iai kua e whaile ang sala. Lawa koe fo iai kua le ang sala. Waila iai makau kia o melea. Ele keke e sa kongwa e lua inga le atua. Wa e sala mo i au mea nga whai. Ale ale mele whai. Le wa koe whai mauki mo au mea. Le ai fai male mauki ngoa le mene ki fai a. Wa umona e se yes ya Yesu. Wa umona e inu le vai. Wa umona e tau tino. Ole ale mele wai. Ole ale menga ki fai a taimia. Ngai fai mauki ngoa ala menga fai. Ole ai fai mauki ngoa. Ole atsa ole tātou te ile atua. Olo kako fai taua ile atua. Olo kako wai tui ile atua. Yeah. Praise God. Vi ia le tua. Wale to i lava sta ulanga mo o ma. Ele ko e faia se kaulanga. Ele ko e sau Yesu. Ele isi se ko e sau e ko kongi la wang sala langa mo ko e fai. Ni fai mai ile upo le tua. Foi. O e foi. Olea. Ko e alu e ko e fa mautu le lua singa fia ngai nga male tua. Wa umona e yoe wa vea oe matangata fau le tangata wa sui leo langa. Awa. Lea o kua paka kua ia e o iai. Kako. Praise God. Hallelujah. Fai maile. Fai mai fau pelo sifu mafitu. Na ole faa tali male mata utele ile faa masinonga. Male to asae mumu e susunu ai. Ye o te e atu. Ole meka kau kako malama. Ele fa pe o se kala kau fa fefi. Ole tala e fa manatu ya te oe. Ye e tu mau I lau tau tingonga. Tu mau ya Yesu langa. E tau fia mai ai oe mai lo oso I fafo. Oso I manga ngofo fai kongo fa tanga fa ya kula manga ya mai. Oso vai dua I fafo. Punga vai kasi I fafo. Kakala le fai koko ai oso I fafo. Ale ngā fo ingo fo I al mafau nei fa. O ia me fa manatu asu ya te oe makako uma. E tau fia ai oe ta talo I le atua. So anima ya te oe. Ele iso kako malosi. Langa o maka ia o maka anga sala. Ninga anga sala I maka o eva. Ile maanga I o le mumu o le apa. Kako maka la. Kako ke ngofo fa ortanga kako makala fa manga yo me fe lafi ole la lolangi me fe lafi fa sa me fa fe la be ko ngafiki ya fili. Praise God. Bi ya le tu e lape la pe ai la usa ilinga ile tu. Praise God. Fa mal fa upe lo sumal bali o len o I luas fun maleiva o le lua ono lua fitu lua iva fa mal fa upe luas fun maleiva pen ya fa o to I le silo le mama fa o le tawi e tau tawi na ai le wa soli le alo le atua ke lo le maka ukia o le mele ki faya male mele o ke faya matata o faya o lo tatou tali o Yesu wa be oi matangata fa ola ina mal tangata o le fa ola tanga male ai ngole atu aya le ai ke fai mau ki ngoa le ai ke ngofo ko kom a ko ke ola fa fo linga ai le ngalu nga le tua mai vai lai
Peni afa o tau le silo le mama fa o le taui. E tau ta taui na ai le wa soli le alo le atua. Ma ka ukia le nele fai soli. Ka u le soli. Le soli o kako vai. Le alo le atua. Soli o kako vai. Le upu le atua. Kako ke waka ngaru ka ngaka ki kei. Waka ngaru ka ngaka ai tui. Mare ka ngaka ngaki le kalia le upu le atua. Wakua paka kua nga. Awagi sua malia yake oelo woso kokongu mai oso ifafu. Oso ifafu ole no futu no le na ole atua. E kua kua ipele avango yake oe se ia e langona. Ai va ai oe. Le maua mai oe le no futu no na ole akua fai pea. Praise God. Ya lea. Praise God. Wa e loale le anga ole le ka ko ke fai le taimi le nei. Ole sorry. Se fa ka ya ki ole ka ku la so bakari sorry. Ma fai nga ne. Sorry pe fa ka. E ma fai ona tato fai ele ma fai. Ole me na fai le tangata. Tangata walu ko kongu ko salfa. Le olanga suia ku maua inga. Praise God. Hallelujah. Ma ua tau le pa ia ina e ia le toto le whea ngainga. Na wha pa ia ina ai o ia. Ma ua upu le anga i le anganga o le alofa tu noa. O ka se manga ia. Tau le pa ia ina le toto. Praise God. Ia le tua. Tau le pa ia ina le toto le whea ngainga. Na wha pa ia ina ai oi. Le toto le whea ngainga. Wa umona tato wasi whea ngainga ma le atua. E ala le toto Yesu Kiriso. Praise God. Uma. Wai o ke kakale pea ai. Wa whaafia ni ka kongo singa whea ngainga ma le atua. O ai kale pea ai. Kale pea ai oi. Praise God. Hallelujah. Ma upuleanga ile nganga ole lofa tu noa. Praise God. Ako upuleanga ile atua manona lofa tu noa. Ile nganga ole atua upuleanga ile nganga ole atua ole anga sala ile mafai ona fa manga loina. Upuleanga. Ile nganga ole atua. Praise God. Hallelujah. Ia le tu. Tai le tu le nei au fa malosi ya te oe ma fa malosi ai tato uma. Hallelujah. Nei tato lo ai le matautia o le alofa o le atua ya te oe. Ele tu fawina o le atua e failo loto. E pule o le fifilinga. A ole kai me ka sawa ko kongu. E ai la ele ko faua o le atua. Le alofa tu no le la nga o le atua na mai Yesu. E kuri loa oe. Le whawhitai wa mau atu le nei tama. O lo whaatali a manonsa. O le sine tā ua mo kako wa whaatali. Whaatali male ono sai. Hallelujah. Ia lea la wha uma tatou porkalame. E umangi ai o ke nia o fi wa umalo kaimi. Praise God. Ai te mana o ai tāle pese lea. Praise God. Tatou te Yesu e ana tala ufao la tanga. Praise God. Yesu. Praise God. Ia netua. Ma fau o le ai mo le ale anga na ta. Ia netua e la fau o le ai. Tsunami, Yesu.
Hallelujah. Ia lava o te mai le te awa e au mai mo i mātou e te whamanatu i o mātou tangata. Loa lofa tu noa ta mā mo i mātou. Loa lofa tau muli muli. Loa lofa tuli tuli noa. Tuli tuli loa ia i mātou o lo finangalo. Ia mātou maua se o langa fia fia. Ia mātou maua le manuia. Wa umona e tā pena ina mo i mātou lau whanau ta mā. Hallelujah te talo. Ia o le whiau i le aitu, ma le aitu o le lanolangi. Hallelujah. Ia langona e tangata uma le alofa. Hallelujah. Ma toi foi atu i ate oe. Hallelujah. Mātou te tutu ai o manuia. Ma mātou au auna mani fia fia i ate oe. Ina ua mātou i loa i leo se mea whalea o ngalo mātou tauti ngā o whainei. Ta mātou talo. Hallelujah, te tala le whalonga lau whanau, te tala o lātou mata whale nganga, o lātou talinga, ina ia lātou langona lau wala, au i lea taimi, ma lea taimi. Ia lātou langona le pū, hallelujah, a lea tua, o lau pū, hallelujah, o lo tau longo i lea taimi, ma lea taimi, ia o mai le vai, hallelujah, le vai o longa epu i lea taimi, ma lea taimi, o lau upu, hallelujah, i lea taimi, ma lea taimi. Ina ia whaolaina o lātou wanganga, ia bea manita ngata fau, ia suia o lātou o langa. Ina ia lātou iloa atu le mata ngau fio oilo mātou atu. Wa ia le tatalo lea, hallelujah, ta mā, whamanuia i porkalami o tutoio le nei aso i so se ministry, ta mā, whamanuia oile aluatu o lau tala le lei, sau le ea, ta mā, hallelujah, ia o atu ai te au le aitu, ma le aitu o le lalolangi ne tele ni anganga, mo oe malo i lo lava suafa ke viso ua mātou wole mamala au atu ai nei. Amen, ma amen. To God be the glory forever and ever. Amen. God bless you all. Amen. Mia for wanga mfa tsaunga ni yaso bless.